Berlin. Storstad Tysklandten. Mii åne båttatjau geahččaduhtteduvaj sámi eatnám duoddarij. Gå Anne Laila Utsi ja Åsa Simma rahpin internasjonale filmfestivalov. Mii álgoálbmot filbmamuittaleaddjit Čoahkkanan davás, eanan min eadni. Ovttastuvvon viisodagain mii cealkit buot álbmot. Anne Laila suptsas dát dáhpádus lea áinnas sámi filmmaide. Dakkár stuorra dáhpádus rievtti mielde sámi filbmii ja maiddái internasjonála sámi filbmaguovddážii, ahte Berliin filbmafestivála lei bovden min dohko leahkit mielde dan neitiprográmma rahpandilálašvuođas ja ahte mii beassaimet rahpat olles dan prográmma. Dat lei dieđusge hui stuorra dáhpádus ja hui somá ja erenoamáš. Sáhttá lohkat dat lea dakkár ođđa áigi álgoálbmot filmmaide ja maiddái sámi filmmaide dakkár erenoamáš vejolašvuohta, nu ahte dat lea dieđusge hui stuorra ja hui erenoamáš dáhpádus.